ukuthi ngiyani. Nyazi. Kumele ndiwine fight otherwise sisaphela nya. Sure. Yebo mfana, into efunayo. Makhosi, ngifuna unike ingqu. Azokwazi ukunika loo nto mfana ibungozi. Makhosi, balulekile ndokuhlanga ngoku ngimbawo. Ukhenza unika le nto xa ubethwa uyitye. Sure, boy. Hayi inzima lento. Kodwa fethu boy sendivumile ifight. Makhosi mnikelani lana. Hayi. Kodwa funeka ndikuzisile. Sure. Ngicela unike into because spinning. Shaya nansi into xa ubethwayo uyitye. Ngosikela. Ndiva impila. Sure, speed. And bafana ukuyina kwami the fight ndawaphatha kahle abantu balapha enkanini. Lapkin forever. We are Lapkin. Speed. Stand as well. Ladies and gentlemen, this fight is Shaya Speed. Bestela abasize ngaba bami apha sona. Ladies and gentlemen, I'm a round of 25. Kuba wa Shaya is
Mshayu rate. 1, start. Round 3, fight! We are